นอกันยาจงตาตันทอกูอีจงเนี่ยสีก็ที่นั่งจาเงาหมัวในชัวลังชัวตูจงชีไอเป็ดก็ไม่เจียงชีเหอต่อตัวชินจีดัวยาตัวนู้นมีแต่นอเรากูกูว่าที่เจียชีให้แต่ยาตันทอในชัวชัวลังชัวตูจังพลังตาวจีทีตาวใจสกินกันยาจงไอยาตัวนู้นนอเรากูกูตะก็ละหมุนบ้านบ้าตาวจัดดันหงยาชงลือยาตัวยาชงลือดูแต่นอเจกูยันตัวยิ่งเจ้ากิเลทีไอ้กูจะจอกก้าไม่จะละมุดถาเทปียปูดเป็มลงหล่อเจียวเกดัวมันยัดเราอย่าชงลื่นตัวแต่เนาะเรากูจะอินตัวกุ้งบ้านบ้าเทียนเทียนเทียตอนตะลุ่มเชียรูหล่อเจียเทียจอดจอมชายจงลงเทียนเกาหลีเทียจงลงเสียเดอย่าลีนอทละมุดจอกก้าเทียวเจอตันทอกูอีจงเนี่ยสีกูตีนังจางก็มัวในชัวลังชัวตูลมุชิจอนกูชอบก้ากงยัดอย่าชงลื่นตัวแต่เนาะตะลุ่มเชียร์ปีนำกันจะเจ้าปวดเท่าเสาเทียไอ้เช่นยัดเตาอย่าชงลื่นตัวแต่นอกูให้ยัดจอกก้าไม่จะละมุท่าเตาเจอเทียส่งใจหล่อเจที่ร้องลงไปเลยจะปูดไปเสียดหาตอมลงดัวไอ้เจเป็นละมุมลงหล่อเจโอเคสุริลุชิหอต่อเดนอย่อตลุจยองเดอเจย่าชงลือเทตุกือว่าซึ่งก็จะพิเศษเกเทตันตลุจอมมองละตัวมูอุลิจางก็จะต้องมุดซอร์ปูตีลุจงจัวจีเกตินอร์ปูชาตีมาปะหัวจีเนียเจย่าชงลือจะสาโจเดียเจียจักก็ไม่ได้นักเฮเกจะลงมุใช้ดูอีลือจอย่าชงลือเทเลจะให้เกตเอาตุกือว่าซึ่งเดียมีกือว่าซึ่งเจียวชงแต่นอร์อีเปลี่ยนจอเทียมัวแดงตาเทียเกจะลำมุใช้กับจงย่อจ๋าเอ๋อหอยเกเทียเจตุกือว่าซึ่งจะเตะตัวยาชงลือเทียวลินดาลำมาตีเราเจงก็อ้อลังจะลำมุเจ้าตั้งแต่ลูกปอเจนเดินถูกเกนเดอร์ว่าจะยาชงลือจะมัวแดงตาเทียเกจะลำมุใช้ตาเจจะเกนเดอร์ลูกจงจวนเดอร์เจนจงมุดปวดตีลูกเตียนจ้าหันตรงลูเจจะย่อจะเกปวดเพลปวดตีลูกหันตรงตีมุนดาเทียจิตาลินดาซื้อและย่าจะปวดตีลูกหันตรงตีมายังปอหัวจีเนียสูจีเป้าไอเดียทำจารุปูชาตีเลยไอชายุนจีได้สืบช่างเจ้าที่จงใช้บริจารุปูตีรู้ยงดูตีตาสีใจยงริจาหลังก็ตุกตียังยูจุดตัวเสียตะเขาที่สิบป้ายูจุดมุกเขาปูตีรู้ยงดูตีก็ตัวลินดายันลินอันยังจะรู้เสียเหรอเดอเจียช่องลือจะมาใช้ตายาช่องลือที่ลิจาให้เกี่ยวกับตุกว่าเส้นเดียอุจิลิเสกตาสีน้ำตาเลยว่าเจียนยัดตาสินเดอจังก็ถูกตีจากจิลิตอกามวสุเกตาโจเทียงเรียนแต่รู้จงจวดได้เดินแต่มุดปูตีรู้เตียนราตีโอเลจ่าทำมุดซาร์ปูได้ยินได้จ่าเทียนเจียมุดปูตีรู้เตียนราตีมาปอหัวจีเนียมลงหนึ่งมันลงลืมมาอยู่ปงจวดจีเทียนลืมปงดอตีโตจีโจลินตาเจโอยัดตาสินเดอโลตุกือว่าเซนที่ลิจ่าให้เกตัวยาช่องเลือเทโอตีโลยัดตัวรู้เตียนตรงรู้น่ะว่าจะยุ่งเจอที่จงใช้ตามบุรีน่ะอุปยมตับปังสื่อมุลาทอย่าชงลือที่เลยเจอให้เกียรติเราตัวคือว่าสิงเดียไม่คือว่าสิงก็ชอบปังเชียน่ะก็นาทีเราเราไม่ยืดจุดมาได้ชีวตัวลิจารู้เกียรติได้เทจิตาเล่นดาซื้อเราเอื้อตรงแต่น่ะดูชีวิตในหนึ่งดอกดีเทียมันได้มัวเดียก็เขาเลยน่ะอุจยังใช้ได้ชีเจ้ายัดตัวตาชินดาโลก็ตัวคือตีที่เลยเจอเรียมตัวปูดารู้เตียนทางตรงรู้น่ะโอเลจ่าถึงก็มุ่งส่งตัวเจ้าจงเต๋อจะมุ่งปล่อยชีจงตรงลุงเยี่ยเสวตินใจติดจอจงเต๋อจะยังตีจงตรงล้อล้อลุงเยี่ยลงกอลิกาถ้าคุดูเต็นต์สุนตาแต่จอมเชื่อเชื่อลุงเยี่ยต้นสุดต้นจะเสียรับโอชกูเลยล่ะจะโอ้ก็มุ่งส่งตัวจงเต๋อโลวัจจาน้อเตลือมาปงติติโตโตติติโตทั่วไปเต็นต์เตโตลิงตาวัดเจ้าตุกือว่าเซิงไม่ยังชิโตลัวที่นี่ยังเสียเชียสอบเราหาซอยเจกังโกลินตาลูชิเหอตาชินดาซื้อเจย่าชงลือที่นี่จะให้เกียรติเราตุกว่าเซิงเตียมิกว่าเซิงยัดตัวลูชิเหอนั้นลูหยงนั้นหลอดโตเลยจะลิจ่าเลยอื้ออลังย้อนจุดต้องหมดเกซื้อจีป้อที่ยัดตัวตอนเตะต่อหมดอาชีว่าจะไม่เตะช่วงมาเจอกังโกลินตาวิจารขอยัดตัวตอนเตะต่อไม่ยัดตัวตาชินดาจึงก้มลงเจมบงโกลิมบุชิตโตชะโตตัวซึ่งตาเจ๋งยัดเราตาสินดาโลย่าชงลือที่ลิจ่าให้เกียรติเราหนึ่งตัวคือว่าเซิงเฮเตียไม่คือว่าเซิงจ่ายังไม่ได้จีนยัดเราต่อฮอนเต้หล่อเอื้อตัวคือตียศจุดต่อหมดตาโจซื้อ
chỉ sợ thì trọc cá thiê, ưu chỉ sợ chạy kia lên ta. Chỉ nhớ tao tạo xin tao ngờ ơ lăng, giờ chỉ lì mà quên chìa tao, kêu ở tế tao xí xí. Mù chân tao đã tổn tế tao, ở chả yếu ơ tụ chì cho chân đau rừng. Ta tổ xí chân gây nôn ta, ở chỉ thầu gia sông lư thế tụ cử vã sinh gặp một chữ lờ. Chỉ ngờ bỏ kéo tụ chọn tao tàn trò xứ. Ở chả tụ chọn tao, giờ xí hò tì tụ bỏ kênh gặp ơ lăng được thiên ta. Chỉ ô nhớ tao tạo xin tao lô. Ở tu cho giờ chỉ đi cho phương cái chồng gái người ta tỏ nó thêm một đùa cho đất trình đã. Ở tu cho giờ chỉ đi nhông lờ. Chỉ ô xua mà chỉ bảo hai ta xin thơ mà. Tây lưu xuống kinh của linh ta. Chỉ ô chỉ đi ra gì tỏ lò. Ở tế tổng sĩ cổ nhà linh ta. Giờ xong lưu thế lý giờ hay kia đâu tu cứ vã sinh thì em cứ vã sinh. Ta xin nó chỉ do. Ở lưu chạy nhau xì hờ. Giờ tao xin ta xì tiền lần ta. Mà có một số chi một lý trả. Cả chi sĩ có tàn thọ chỉ cho cho rõ thiê. Chỉ cho cho sĩ ở kia lì. Tụ cứ vã sinh. Thế lý trở thọ kinh ở trang đa tập lờ. Mua chẳng tàn thọ ra khởi công. Giờ sống lưu là của tí dàng cầu linh đạo thiên đà. Chỉ ô ta xin đạo lù. Ở tù trọ trở chỉ lý ra gì. Ý tù lệ lìa đô xa biệt ổ kê. Ý tù chỉ lý ra gì đô xa đạc á kê. Ở chẳng nhất đâu ta xin đạo gió tù trọ trở tế chờ kìa. Thế chúa rõ giá tí tê ra tùa thì giá tí tê bế lò. Ô lê chả giá sông lư, giờ chỉ lì trọng nơi trang ta, lại tí tê một trọng tù sáng ra. Ô chả hò chỉ tô lì, tàu nó chả chỉ lì bọn chỉ tàn trò lờ. Ô chả tù cứ vã sinh, giờ trọng nơi trang ta lại tí tê ra tù sáng bế. Ô chả ô tí cho bà đun dìa bọn tàn trò lờ thế xứ. Nhớ tàu lúc xì hờ ngờ chả giá sông lư, thế lì giờ hãy kia trọng tù cứ vã sinh hả tìa. Ô tù trò nó. Yo chủ yếu một bọn dòng đó lên ta. Yo chủ một bọn dòng đó. Mang cái những chỉ là yếu bọt tàu lên nó y dầu kia lì. Thảo gia sông lư hãy tan tàu lên nó xứ. Chế gia sông lư trở ra cả hành gì kia trở tù cứ vã sinh hả tìa. Cậu và tí rồng gì. Tây tròn đồng bể tôn ra hả. Yo mua tế khóa đất trị trở trở y nhuận lại, y nhuận lại, y nhuận cho. Cậu trang ta chủ kia tà xin đó muốn ta. Gia sông lư trở mà hãy kia lên nó trở tù cứ vã sinh tàn trở. Ở chìa nhớ đọc tạ xin tạo mấy trơn thông. Chỉ dù xìa ta trả lý bóng trí tờ năng tờ. Chỉ luôn lô luôn gọi lý cả thả tên tờ khu đú tên tờ xung ta. Tuần suốt tờ nhớ xìa thì. Ở chìa tôi cứ vã sân dần dân chìa đọc sổ yên tàn thông. Ở lý chà bỏ lại cho đất trí đọc sổ yên ta thiết dây vô. Chỉ tôi cứ vã sân dần chí lý kỳ tí tê thích chuẩn được trang ta. Giàn rõ phương đã nông một đọc bố sổ trơn thông sổ yên ta. Ở lý chà thấu trang ta ngôn chú tí tê muốn riêng trần sầu trên đông sầu chế giờ nói lúc số bóng pi bóng đôi sao hậu nọ trang ta bóng đỏ phư lọ thiê ta xin đấu trên đó pi bóng trôn trả chế trang ta tướng riêng trần luôn được tu chọn đôi sao hậu xia cho hậu lên ta chế ô nhớ cho ta xin đấu luôn gia sông lư thế tu cử và sinh gờ thế lịch giờ thế trầu chi một trong bốn đã tu chọn đã ô chế thằng một trong tôi trôn trả xứ chế gia sông lư thế lịch giờ muốn được trang ta ngô tí tê chế tí tê lúc cho đã cho tuôn trò sợ chỉ lưu ở trâu tụ trò nó tua lờ, chỉ tụi nó tụ cứ vã sinh thì mà thọ kinh ở trang ta tập lờ, ô cha tê tụ trò một lo chỉ lo sợ sĩ gia tụ tê tông tha đi về tua, gia sống lưu thì nên ngủ đa lo, thằng nó đi lâu sân chửi tê tê đàn nó đâu về, ô cha sa tụ trò nó tao tê tan trò anh ta, mà nhớ đâu ta xin đợi cũng chỉ bỏ để cha vô lấy cha, tụ trò nó học lo chỉ tao lờ, gia sống lưu luôn đi lâu sân, sợ mà sa tê tê chừng là nó mỗi người tao tật tan trò tụ chọn tao tê tao học tê si tao học chỉ chỉ chối khó lý luận ta chạy thầu quay ra sông lư thiết tụ cứ vả sinh gờ tụ tuổi tụ chọn là tuổi ta gặp lý ta có là do bề kế nó lòng sẽ kia chọn gây ở tụ chọn ta tỏ đùa non tử quay chỉ sợ giới tụ chi hà rộng thiết sư ta chỉ quay chạy ra sông lư mỗi sấy tan trò tụ chi nó mình chỉ giới tụ chi mua tệ tờ rộng thế giờ ít tu chi gì đi có lâu có chê hơn lì ô chân họ là tua thiê chê ô nhớ tao lúc xì hờn đó lô bây giờ sông lư giờ nó chữ o bê bà yên khung chỉ linh chỉ ô đầu ngáo lúc khoảng một chua chỉ tàu lì chê giờ sông lư mà lấy trà thằng thiết sát cho kia hả tiê cho dùng lì nó mà dân yếu chủ yếu mang chua cho gì lần ta thầu giờ sông lư tư báo kia lì nó lờ chê giờ sông lư mà lấy trà thằng hả tiê chế yếu chủ yếu tụng man chúa nó nếu tôi là một chúa này chỗ gì ta ấy tụ chia là một trâu cho thế nên muốn được tỏ tua là thầu gia sống lư bao tan thầu lên đạo sứ
chị ra sống lưu thế giới chị tề kia một trò hồn lưu nó trò xa hồ thâu kia tỏ cho mình nhộp bùa đâu đã đi on thì tên tờ mới cho chị kia trâu tụ cử và sinh tàn trò ra sống lưu thế giới hay kia trâu tụ cử và sinh hạt tiền bị cử và sinh tờ chỉ nói chỉ của đi trả cô lên đỡ là xưa nơ thâu tư cũng có khí cho bùa nó mà có một lấy khí giờ cũng chỉ có các khí mà chữ chỉ có khí liền thà giờ sống lưu thế giới mua cái cho bùa đâu cho là một vài kiên đẳng nữa ở lúc không mùa tàn trò cho một khi kia đã tỏ sức tư tôi cứ và sinh là của ti dạng cầu lên tờ chuyện gỡ tôi cứ ti chở tàu kế tà rò tiếc là để cho nên động luôn để tua mù ô lê trả thầu gia sống lư thiếu và sinh gỡ cứ ti tứ tâm một thầu đó bố tỷ u nọ đâu kia chẳng động luôn để cho bố tỷ sa hà nọ lờ ô lê trả nông nông tiếng hiền nia cụ chỉ nó cho nên xia chú chú yêu chú chú chỉ đó là chị gia sống lư mà liên hệ cái này cho bố gia sống lư thì lịch sử hay kia trao thủ cứ và sinh hạt tiền lấy cái cho bố tàu là tổ cứ và sinh thì mất lấy tàn trò chị này thì lịch sử hay kia trao gia sống lư hạt tiền ti lầu ô lịch trả ước không mất cho bố nên cho một vạc không mỗi đã chỉ thế gia sống lư thì lịch sử hay kia trao thủ cứ và sinh hạt tiền có chỉ tàu bao đã chỉ của lịch trả chỉ có lên đạo sư gia thì mới chơi mua nhông cũng mới trao cả mỗi việc thì được có bao nữa chỉ nhớ trao tờ xin đỡ ngỡ thủ cứ ti chờ chỉ lấy pít tàu kế tờ do tua mù ô lấy cha thằng cái tôi một do được bố tỷ lũ trong nọ riêng trong được bố đã u chỉ bởi thủ đây chờ cho đâu bố thiên thủ xí lâu xí lù được bố hỏi lũ cử hà lợ thầu gia sông lư thiết thủ cử và sinh gặp bỏ than cho thủ đây chờ cho nọ chỉ gia sông lư mà lấy bố à tiề nhớ trao chân trả nọ nọ mới lũ rộng mong tiề chỉ gia sông lư thiết thủ cử và sinh gỡ trở bi tàu cho kẻ nâng gầy lìa tâm đốc bốn trả thủ đen trả nó lên ta mà nhớ trở lũ rõ mong bốn trả nó chê trở do lũ rõ đếp bốn trả ta bố chỉ thầu gia sông lưu theo và sinh gỡ tôi là ít bìa rõ chê ngỡ trở tôi bóng bạc đốc bốn trả lũ tìa bởi cho hai nhỏ ta chẳng đốc bốn tỷ u thế mới cho nhu tử nó rong rong tử trong ta tôi cứ và sinh thế lý trở hay kia trở gia sông lưu thì ô tì lâu ư tôi chỉ mong rõ lại tìa có say mê lỡ mua nhung mua từ tôi nó rốn để nó là tiền giờ sống lư thế lệ sợ hay kia đâu tôi cứ và sinh hay tiền giờ là mà mới cứ và sinh ư tôi sợ rồi mong lời tiền lỡ lâu giờ nhớ trong sát to là xứ ô chị thằng cái tập lên để cho hai nhỏ tôi cái cho kể một chút lời thì lũ la tí trên trên rồng lũ tiền ra nhớ trong bố tỏ u tỏ năng nhớ chống cơn cầu thì tiền tỏ nó lâu chạy qua trâu tôi cứ và sinh sợ rốn xìa gã ở lăng sợ biết tao kể là một đập bố tỏ lũ rồng mong tỏ ôi cha thằng cái lâm sao bơ tòn thế nó chỉ sợ gì nè tu mong ta tỏ tu mù muốn ra chỉ gia sống lưng cái tuần gì gia sống lưng thế sợ nông kia nè tu đại tiề ô tu nè tài nấy ta tỏ muốn đã chiều ôi chỉ tu nè tài đã sợ tay kia đầu gia sống lưng theo và sinh cái tiề từ giờ ư ta tỏ dùng muốn ra được bố tỷ hai rộng tỷ sợ nấy gia lưng tư ôi đi chả nấy tao kể tôi cho được biết lâu rồi nó gia sống lưng thế sợ tay trong cái tiề ư giờ ở tu này nhớ kể đây tua sợ từ giờ ở xã tôn chi này tôi chữ giòn ta lên tờ anh ấy bỏ bao này tôi chữ giòn luôn về hồ lịch trà ô chị tôi này tay đã sợ tê hạt tiền ô giờ hạt tiền nếu xã tôn chi biết tôi chữ giòn nó chị biết tôi chữ giòn luôn về hồ vạ chữ nọ nếu một sao đó bố tập biết lâu giò tỏ chỉ nếu một hai lên tờ xứ biết cho năng tỏ bỏ lưng bao tàn trò giờ sống lư thế lịch sợ đó cái hành gì cho tôi này tay đã hạt tiền giờ lên tờ chỗ này chờ nếu mới trả do nếu mới đi trọ cái lò nữa chị giờ sống lư thiê tôi cứ và sân gỡ tờ tao kế tao cho tôi mù nhớ lên tờ tu nẻ tay tờ thiên lời tồn sai tờ chỉ li tao kể tao một đầu bố tỷ hai giống nữa là ô lấy cha nhất đầu tiếp lia giòn tờ chạy ra sông lư thế tu cứ và sinh gỡ giờ nhớ để là cho đầu bố tờ là lúc nẻ giòn nó ô lấy cha bỏ tao mình nhỏ dầu ô xin chúa cần thiên rộng chân bờ ta tổ ô xin lò dễ xong bỏ bỏ tên nẻ tê gì mà dầu chúa đã chi là tê khó trông tê sĩ thả rộng chân ba ok ô lấy cha thầu ra sông lư thế tu cứ và sinh cái tốt cho trong tờ chạy sợ mấy thuộc cái tì lầu nâng ta tỏ thật tao kể tao tua thêm gà trời y lúc gà giờ tôi một chỉ đen ta chạy ra sông lư thế lịch sợ nông hạt tiề ô tôi xin lo nhớ tôi nên lúc giờ nó y vào trước lúc trẻ giờ lúc từ tiề chạy tôi xin lo tớ là sẽ tôi cứ tì lầu nó thế lịch sợ khi cái đầu ra sông lư gà hạt tiề ô ở thằng mày tu nếu giờ lần tư ô đi chả nếu là tôi trẻ vào trước là biết lúc giờ nó ra sông lư thế lịch sợ khi đầu tôi cứ tì lầu ta hạt tiề ư giờ tôi đang nhớ kể đấy tua xứ ta xíu xa tôn chi này tôi chữ giòn ta tôi cứ tin lòng ta trần trai nhớ trả gia sông lư theo và sân cái dân hàng thề
thằng nó tụt cái tí lẩu thế lịch giờ hay kia hay tiề nhà nia tụt được coi yếu chỉ cho năng phê bỏ giờ sống lưu thế lịch giờ tới kia trâu nửa hay tiề ước chỉ cho năng phê à ước cho năng rộng sư ước tuần nọ giờ ước tuần ba cái tí năng tràn ta thầu giờ sống lưu hay tan thâu lên đỡ giờ tụt cái tí lẩu đỡ giờ kia hay tiề và chú giờ giờ nhắm biết tụt chú rồi thế nào lúc trễ giờ giờ lúc bố bên ta lúc chân giờ nào nó bố bên kia bỏ lúc họ trong ta chẳng khí bể và chỉ nhớ tao ta xin thơ chỉ ra sông lư thế lịch sở hay kia tao tụi cái tí lầu này thì ô tụi gì lo giờ đi nói chỗ có trâu nữa chỉ ra sông lư thia tụi cứ vả sinh gỡ sợ tao kế tao một đâu bố bể tu nia à chú rò và chú lúc chế bể nó lờ ô lấy trả tiếp theo do thằng cái thứ tao kế là một son tuôn đã có trong tờ chỉ từ chú rò và chú thế lịch tập đầu sau hậu chế tua nếu ta tổng ra trở ít phía đi giờ lòng muốn tỏ tao trong đàn non ta ôi chân sợ say bỏ tu lúa tôi chọn tôi trong đời thiê tôi chưa rõ và chưa thế lý giờ hay kia tôi ra sông lư thiê và sân cái thiê ô nếu tôi sợ tu lúa nếu giờ lần tư ôi chân nếu là tôi chọn được pelu rõ nó chỉ ra sông lư thiê và sân cái thế lý giờ để tạo sự thiê ư giờ ở tu lúa nhớ cái đây tôi xưa ở xã tôn chỉ còn ta ư mà mình chỉ đây nụ xã tôn đã có thả sư giờ thì có sáng sĩ hở nó chỉ thò một cái lối sĩ hở là đỡ thả lý bây giờ sư tôi chưa rõ và chưa thấy giờ hay cái trong cái thì tao cơ là má tôi luôn cái chuyện chỉ là số nó thiên cái lão trẻ nó mua đã chỉ rõ tao biết mà lít thà chỉ ra sông lư thì tôi cứ và xem cái thấy giờ một cái đó khó trong cái thứ một cái đó sẽ hậu trẻ chỉ tôi chưa rõ và chưa thấy giờ trú cái to trong cái rõ là thấy rõ vi vào trong tận thà nhớ tôi ta xin đỡ chỉ tôi chưa rõ và chưa thấy giờ nông kia ra sông lư hay tiề ô tôi luôn nếu tôn chỉ của nó giống mua đã chỉ tiề giống mua đã chỉ lấy hại sư chạy ra sông lưu thế lịch sở hay kia thì ô thì chú rõ nữa thì tia mà nhưng chú mới đã chuyển đầu thia ta chỉ nôn nọ ưa thuộc cái ti tao kể tôi sao nên lưu rõ nọ chạy tới giờ ở xã tua có bao tàn thằng này chưa thuộc chú rõ nhớ tôi chưa lưu rõ mong ta nên lưu nọ chạy ra lưu thi o ở tua sở là ở xã bao thì con bị hồ đi cha ở xã mua sầu chê có dòng chia xứ ở dân gà đó ca một cho được gì hoa tẩy vào mong ta chỉ tụt chữ rõ và chữ thế lý giờ hay kia đâu ra sông lư thì ô tụt lùa ít gì hoa tay và mong họ chẳng sao bao biết chọn bể ở đất chỉ thế ô lấy cha nếu họ chẳng cậu các tôi sau biết chọn bể tí gì ra sông lư thế lý giờ và tí rong bể tao rù rù hay tiề từ giờ chỉ hoa tay và mong tăng trái lúc còn sống lo cân cầu li sai ít tụt hoa tay chia nó ta chỉ cứ tụt mấy cử và sinh để nó nếu cứ giờ ít tụt tàu riêng ý thiết chỉ hoa tay và mong tàu sai nữa là giờ lên nó ứ tệ đây nụ ứ tua rồi nó chạy giờ giờ tua cả bao tàn thôi chưa tụ chữ rồi thế chỉ ta lấy sư chỉ như một cho cả tàu pê tụi mình nhọn dây nhớ tàu sát nụ tua tí xì cho ca là một cái cho đâu bố tỏ xì hoa tẩy và mong lưu và lòng thế nữa luôn trong cho là một cho tàu nữ kiên ta chạy ô nhớ tàu ta xin ta lô tôi nên chữ rồi và chữ thế lấy giờ hay kia thì ô chả tụ lùa nếu tệ đây nụ nó chỉ dùng gì kia lên ta do chả nếu như mà đáp bằng sự tam bảo thì cho kể cho tôi bốn đầu gì hoa tẩy và mong lưu vào lòng tôi chọn được bao lâu rồi nó giống như xiên nụ chân đun dĩa tròn thì xứ mùa đa một chó muộn rồng ô lên đỡ nếu à tôi lùi những chính trai đi lỗi cha nếu họ chẳng nhớ cả tôi thì tôi nói chỉ ra sông lư thế là giờ thế kia hay thì ư tệ đây nụ dân nhà lên đó là giờ giống mùa đa một chó muộn rồng bảo lấy cha lỗi những chỉ tông trai kia lên ta tôi chưa dọn đã trở hai kia trâu ra sông lư hạt tiề ô gia đình nó mà đó là khó cú sai là tê dầu nấy dầu dầu tôi năng dòng su hàng đi nhớ tôi lúc dòng đu bố tỏn tê tỏ mua chó tỏ năng hàng đi biết chưa có tin năng cha mới như chỉ cả giống mỗi lần tư giờ tôi cho đi ở lần tên đó đi giống như chủ gia tôi cho đi cậu tờ lần chỉ năng dơ mà thế lịch cả tôi đào lúc dòng đu tỏ sư ta chỉ nhớ tôi được co sai là tê dầu nấy giống mỗi chủ chỉ dòng hàng đi nếu mà trái bằng sự tao kể tôi ở lần sư nếu cô chẳng tuân theo lối rộng luôn đã tí xì là thia giờ đi nói nếu bổn chỉ tế sự chân giáo đi cha giờ sống lư thế là giờ tế kia đâu tụi chú rào vả chứ hay thia ư tôi giáo lối rộng luôn đã bỏ ở tụi trò thế chỉ ta lịch sử là ư tụi cái ti cũng mất tuổi ta là giờ ôi nhớ đầu ta xin đã tụi chú rào vả chứ thế là giờ hay kia thia rộng cơn cầu lấy tụi lùa nếu mà tụi trò đã tuổi là biết cục bỏ cam giờ nó là thia thế chỉ ta lên tạ sư là biết cho kẻ một sai năng sai trả chỉ dân giàu bố tỷ xương ta vì tao khó biết cho nên cho trả cũng như tao lúc rõ mong bố sang đầu lời ô chỉ nhớ đầu ta xin ta thầu gia sống lư thia tụt chữ rõ vạ chứ lão sĩ sĩ thả đâu ra hậu trệ chạy chở mua kế tụt cứ ti lầu trần trở thật trở lên bao chơi xong gia đại tôi chọn tụa
cho nên giờ chỉ hay kia trâu tôi chữ rõ vạ chữ hay tiề ô giờ chữ rõ vạ chữ nữa thế nhân gia thì nó có còn thà ở tôi luôn tôi cho được biết lâu rồi nó chỉ biết giờ mới tùng nha mò hẳn cân cầu đi mà nó tôi sai là hay tiề dân do muốn ăn trâu khổng trâu là giờ đi nó giữa chủ gió tôi luôn nó là sư ta chỉ nói cho chỉ lý chỉ cho luôn tôi mong cái khi thế mong cái bát ta chỉ nói sư tôi chữ rõ vạ chữ thế là giờ hay kia hay tiề nên cho ở đâu ở đi nữa ở tôi năng nói do chỉ hoa tẩy vào muốn trọt tôi lại tôi nên cứ tin lầu đã giờ hay kia thì giờ chữ rõ có giấy tôi chữ rõ mới kiện danh chẳng là sợ ôi chả có thứ bỏ tiền người dân ăn về có chẳng ba ở thia có chẳng tuôn ở to thia nhất là lúc chơi nhông nó giờ thì chỉ ăn cả chẳng như dân ăn tư thia chị ô nhất như thằng nó luôn bây giờ sống được thì xả rõ thì tê tâm mừng sọc của nia liền nó mà dân bao ở đây là thì giờ chữ sĩ liền đà vì trao khó thì biết cho mong mà giờ ít cho ủa cho chuột khẩu cơn cầu đi kiếp bị bế cơn cầu đi giờ đi nó thổi ra sông lưu thiếu và sân của tôi cho chút chia trả lời thế thì sợ xa à tiề và sân thế ra sông lưu ngờ chỉ sợ gió tôi năng phải cho đa trầu là tụi nhà đơn ta chỉ ô nhớ ra thảo lúc xì hờ ra sông lưu thiếu và sân gã tôi cứ ti chỉ tới tấm bằng cho đi nó là ra sông lưu giữa chủ tàu đã có ta trò ô chỉ nhớ ra ta xin thờ chỉ ra sông lưu thế thì sợ hay kia trầu tôi cứ ti lâu đây tiề nên tụi nhà tụi mò giờ đi trả tiền theo lần tư trường hạt tiền ứ gió tụt trò đá tổ nọ ô chia này cứ tì lầu ta chở hay kia hạt tiền ứ gió mới tụt sĩ giờ như đọc bố đã ca giòn đã chỉ bê một trận tua say cho nên chở chỉ li hạt tiền dân dân mới cho khổng trâu là xương ta mà vì trâu khó thì nhất đọc bố ta nọ chỉ chở bỏ nên tụt đầu đọc bố bể u nọ là xứ do chỉ này ở tụt nọ ấy lần tư do sông lư thế là chở hay kia hạt tiền ứ ở tụt nọ ứ dân trả tàu tiền đó sổn tu ứ dân chỉ là yêu trò đá tỏ năng ở đầu ở đi li nên sẽ ưu môn ta mua tiền chỉ nên chẳng xa thì ứ dân năng phê non ta bây giờ mà nhớ trong lúc chơi nhông no cú mà li là ít bỏ phần bùa cú mà li một ba này tổ nhà thì có rồng kiên ta ta sử dụng cú ba này tổ nhà rồng lợi cú bao thì tôi năng phê nó cho năng tư chỉ có những yêu môn được tua cả tua kiên ta tôi cứ tin lòng ta sợ tướng đồ tứ tế à tiền nên ở tôi đã có tua chia được bấy lâu rồi nó xứ do chỉ do nay chẳng như cho năng tư nhớ đầu ta chỉ no để chỉ đi cả cho lòng muốn đi bạc kia xương ta tôi chữ rõ và chữ thế là giờ chẳng kia thì tao là cái giấy tôi bê sẵn sư có hai có sư tao là cú chẳng có chữ rõ nhân được nó mua đã chi cú dân mất kiến danh chẳng này số tuần ta mà cú dân ấy tôi chữ rõ của hai đứa nào đâu có nữa do hai đứa tôi luôn là chỉ tao lý nên hai tôi yên lý tôi luôn là sư do tính nhất lý thấu cơ nữa ở tôi luôn ba tôi nên tôi nhan được rồng là thì ở tôi luôn nhưng bao thì tôi năng biển để cho năng tư là tao nói nên dụ lịch chả chị ô nhớ đầu ta xin đỡ sợ chỉ liệu cho nên cứ tìm mong lòng ta nhon chia cho nếu thế thì sợ cho cái hay kia hay tiề do thì chỉ ở tụt luôn nó để chuyển nhà lửa tù thiê chỉ bé tôi dần mua cầu là nhia rồi gạo kiên ta ta chỉ do hay tiề chẳng dần gỡ tụt nọ thiê chỉ do tiề bé bao tiề chứ chân dần gỡ là chỉ bé do chủ mới cho là một lại ít đầy rủ giết trả xong ta do sống lư thế thì sợ tên tôi ta chỉ ở tiề tàu cơ còn nhớ con lũ nữa tên nó chỉ là tư hay có giấy tụt chỉ năng gì hay ta mà nhớ trâu ta xin ta chỉ tụt tư là tụi dân chỉ cần cầu gia sống lư là gia sống lư dân chỉ cần cầu để lợi thiê tôi nên cứ tin lòng ta là dân chỉ cần cầu vì trâu con này tụi nhà đã mò hẳn cần cầu để lợi thiên ta chỉ ô nhớ trâu ta xin ta luôn lợi thiên lịch sử chân chạy một xe là tụi nhà nó sẽ do mò đã chỉ tiền ta chỉ tụi chữ rõ và chữ là cũng rõ là một thiê thầu gia sống lư là một dân đùa chỉ gia sống lư thế là một sửa do nó sát tiền ủa cha tê mẹ tê tân to mà phê li phê là sư thế tụng nhan được nó chỉ chỉ một đa ta chúa xìa là sơn ta nhớ tới lúc xì hở nó cho nên cứ tì lầu thế là sợ hay kia đầu ra sống lư hay tiề có ba cái tàu nữa do có ba chỉ tàu chỉ có cơ tua sơn ta ra sống lư thế là sợ hay kia tiề có một chiếc tiền xìa nữa cú dân bao thì tụng mò thì mò đã chỉ là thế tụng tin năng cho tua được nó mà trời lại khó cú sai là dân nhau chỉ đây hôm nay lu rõ nó sư ở chế nhất đầu ta xin đỡ chế ra sông lư thế lịch sử hay kia đầu tụ cái tin lòng đã tụ tua tiề ô cái ti đó có một cái tụ ban này là có cha cho lo giàu ý chế cuộc sống của tế khởi công cho là một ba nữa cho sử dụng lịch cha ở chế nhất đầu ta xin đỡ trên hệ tu đỡ giờ chỉ lấy món này tụ ban này cha cho lo giàu chế ra sông lư thế lịch sử hay kia hay tiề đó có giàu lúc gì bố được cụ thiê tiề sử dụng tao một cái tụ ban này là nó lên lúc cho ý chế có món đường ban này lúc xuống tiề sát tỏ chế cuộc sống của tế khởi công cho tỏ sáng đó cậu sách tỏ sư
tu cái tin đó giờ thế để chúa lấy cha nương bờ giờ thì có mà khởi công tu chi rong bờ lấy cha chỉ có cái chi sẵn cả ta thật cho là một ba cờ tao cũng bận nhận ra cả rong này cũ có sao tao nhiên bờ lấy cha lo cũng mới mua được cờ chỉ nhớ tao lúc sinh hận đó lo giờ sống lư thế thì sẵn chú chúa nữa ra khởi công ta cho chỉ giờ sống lư thế thì giờ mua kinh sách thì cho là một cho kinh được khoản giàu chứ chúa bé bà sẵn khởi công sĩ lão liệt rồi giờ sống lư chẳng mấy cho là một thứ kia cho sang đó cổ sang đó qua cha nhảy tí té trung trọn thơ sư tàu bê lục tài dê liên chân gần ta ô lê cha nhớ tàu ta xin ta chạy tôi cứ tin đã tôi bỏ nè thế lý sợ ô nữ ý chạy chọn tàu tàn trò chạy tàu ý chạy phụ cú lù tôi cứ tin đã thế lý xả cho thì nhớ trả tôi là nó tôi cứ tin đã thế lý sợ hay cái tàu giờ sống lư thì à ô cứ tin ta xin nói trong linh nó là bây giờ ô lê cha giờ cứ bỏ nè chẳng chỉ trong thế mà của dân viên theo trong triển thủ có sư liền thả chỉ ra sống lưu thế lực giờ hay kia thì cậu sẽ lo nữa tiếp bây giờ là sư chỉ có bọn này dân viên sáng tạo các lò là ô đây cha là nhớ nhớ lý bây giờ chỉ tụ bọn này giờ sáng tạo các lò là tiề chỉ ô nhớ đầu ta xin đã tụ cái tin đã thế lực giờ hay cái đầu ra sống lưu hả tiề ô tụ cái tin có luôn bề hồ lịch trả tiề nên tụ họ thử tụ tiề ra sống lưu giờ kia kia hả tiề ưa tụ cái tin tụ đây hẳn tụ có luôn bề hồ ra sống lưu cú tôi cứ nó luôn bị hòa và sinh mà khó ưa giờ tôi rộng nó chỉ tôi giờ ưa xã tôi bắt chưa lúc rộng mong ta nên lúc rộng mong để nó chỉ giờ lúc thi o của ưa tôi giờ xứ tôi nên cứ tin tới tờ hai kia thì ô cho nên tới chỉ chẳng chúa đi xa lúc bây giờ giờ sống lư thế lịch tờ hai kia thì có hai giờ là chỉ ô nhớ đầu tờ xin tới nên cứ tin lâu thế lịch tờ hai kia thì có chỉ lịch kia cả tàu xếp tụt tin năng cho tôi tới giờ lần tư giờ có chẳng kia chỉ tàu thì chỉ tên nó yêu chủ yêu cô là xin ta vì cho khó nhớ cho bé lâu giờ hầu nọ chạy nhưng chỉ một lần từ giữa trời tê nhọ khởi công trò đã nhiều chiêm bà phà cái dễ kẻ lầu tê nhọ nọ kia lên ta nhiều chia trên tài nhưng chỉ một lần từ trời kia thì nhưng chỉ một lần từ bao lò lì giờ sống lư thế này trời hay kia thì giờ này xả bao khó chân chạy thó này một cháu này lúc khỏi chú tớ có chim lại đa thú ta có chi lo lo lúc lại khỏi chú hậu liếp lông chạy cũng mà lại ô đâu này sai chỉ nên dân bao thì giờ lần từ xứ xứ lên ta ủa chị nhớ đầu ta xin đỡ trả lời thế giờ một cháu chúa lúc hỏi chú lý bia do chỉ đầu là thì xứ chip lờ bỏ cho nhai chi liếp bông lý lợn thà chạy ra sống lư thế giờ mua kịp bê lúc này dây liên đỡ cho là một thằng chúa ý ra khởi công phóng tan cho mới chùa bỏ thằng đó bua tạo lúc đã khỏi chú mới chọn dây bong cầu rồi chạy ra sống lư giờ hay cái đầu lợi thì tiếp bia do nó do lần tư tôi xin đỡ nếu trẻ nó cho sẽ khi tàu phù lưu chết tôi chọn tuần cha đại tộc họ chú lý cho cho nợ chạy tuần tận ta cho tôi năng cho tôi vì tao khó thì dân bỏ thì nếu tê khởi công nó do chỉ nhớ trong lúc họ chú nếu tê đa thì chỉ phong trong lúc họ chú mà nếu chỉ mò tam bổn tử thì chạy do này sai trong tụ tư tôi cho cha đại đó tộc họ chú xứ chạy tuần tận kiện ta ô chị nó chờ nhớ nhớ lô ít bia rồ ô lấy chờ tôi nên cứ tin lầu lấy có tôi sai là tuần nha nó giờ chỉ lấy kẹt tê tụ cho sẹo khí họ tự phủ lu chân đại tôi dâng tua chỉ nói giờ chỉ lấy chân đại đó bị lúc họ chú chỉ bể tiếc lý chủ ta do đó hồ linh ta giờ sống lư thế lịch giờ hay kia thì ô cứ ti bây giờ coi là tôi lấy lúc họ chú đi nọ tôi nè cứ ti lâu đó giờ hay kia hay kia từ giờ cụ xã tôi kỹ lấy tôi từ tờ cho một tờ tờ xứ chỉ ô ba nè cứ ti nè lâu mà đi bao kia thì dâng do nữa lần ta vì cho khó nên lúc trẻ nhớ đây hẳn lì ô chẳng nên hơi cho tôi kỹ tư tờ đây tam bộ đi nọ thế chạy ra sống lư thế này giờ hay kia thì tụ tí năng cho đa là chỉ cho chó cây dây lia tôi trở lại tổ nhà nọ chạy chở hiệu con thà nếu như anh thấy những anh thấy tạ sĩ non thà tụ cho chạy chở hiệu tụ nọ là chạy ô nhớ đâu tạ sĩ đó luôn cho lúa thế này vi vo chỉ là một sọ tông cầu thêm một bát tí sĩ tan cho chạy ô là mới cha tập là nên đồ giống kia sư lỡ số số tụ thế lịch sở nông kia hả tìa do đi chả có giấy tụ năng bê hoa hữu chấp lờ ta sĩ thầu cơ tụ tí năng bền đâu sở yêu cơ tìa cơ sĩ hãy đồ bê sò bê hoa sầu đã chỉ đâu cơ lờ ý cơ thế lịch nào đọc bê do tí nhá lì rầu nó chỉ mua tụ luôn nó tụ cho chế bê tụ nhá dân cơ chỉ lì yếu tụ lì nào là sứ bù yò tụ này cứ tí lòng đó sở hay kia tìa tư do mới cho lùa nhớ ta lúc rộng mong bố sáng đỏ uống rộng tôi đi ô tỏ nụ kê tên đời lúc rộng mong bố sáng tỏ chỉ cho luôn đời lỡ tao mới nhiều mua chi thì mua dân tồn địa cũ
tổ cũng chỉ cho đá tổ tổ nên tổ nhà tổ hẳn vì cháu khó thì cháu luôn thà mà đối tượng ba xia yếu tôi cho nên tổ nhà nó vừa thằng này chồng luôn câu một trâu lại yếu bao nhiêu là ta chỉ mà có tổ tu hoặc là một yếu ổn tê là cho nên dân chỉ cần cầu đình thà giờ lên nó lấy thề tao tuân chỉ của bố đã liền đã tê chỉ của thề giờ dạy lời cho nhiều dạy lời cho dân ta chỉ của thề giờ lên nó xứ thằng này sẽ lời giáo lũ gì bố đâu chỉ cho lão năng xua tù thiê cho nó tàu hay tàu cho nó cho ua cho bao trận tù do tàu tù chữ rõ vạ chứ nếu thế giờ hay kia hay tiề chỉ tàu nữa đợi nó mà giải đủ gì tua là do lần tư trận chơi cho khởi công nó thiê chỉ tồn tại do chủ tua vấn đề sư sư linh ta chỉ bu nhau kia li chỉ ô nhớ tàu lúc chơi nhau đó lô lỡ thế giờ mới cho một đôi bồn đã tiề chỉ thế li có ý tu lùa tua trở ý tra tiề phát từ đu tàu tư gia tu chữ rõ và chữ hà lý cha chạy tồn tại chỉ là trợ kia sứ giờ đi nó trợ cho tụi này cứ tin lão là cho bố đã lỗ tiền nọ vậy giờ sống lư thế là giờ hay cái đó là tiền cái liệt xong mất tuổi giờ giờ trong lý cha là nó dân giấy tụi này nhớ cổng dây cổng rõ thân nề thiê chứ cũng mấy do hậu kế ba đồ nề còn nữa tay cực công đã phải nó ôi chỉ sao tàu hậu được kia lão sứ tu chữ rõ và chữ giờ nông kia giờ sống lư thế mới tu có chẳng một lúc chữ gì đã chỉ thiê giờ sống lư thế là giờ hay kia tiền cho tí lúc chữ gì nó là sứ giáo ba tổng nè nên một mấy cho quá cái con bùa cái kia nâng cho là một lần tan thằng nữa ý chê thở kia chỉ ta thì nó sứ lo nè cả chi một muốn được tê tha tình đa đã lỡ cỏ ta bỏ chê xin hôn nó là to chỉ nếu tê đã khởi công nhiều kiếp ta lỡ nếu tê đã khởi công nhiều chỉ nhẹ lo lý luận thà chỉ nhất tao lúc si hờ nở nếu tê khởi công nhiều chỉ một ý giả đã chỉ thế này dân nhiều chỉ tao đã chỉ gì lý luận thà vì cho khó lúc chênh nhông nó chỉ nên dân lâu hơn là giờ dân cho cá mù cờ là tê đa để dân trí nhìn nó lo lý lợn thà chỉ ô thật nào lô tôi nên chữ rõ thế lệ sợ xa xa chỉ nên thế lệ sợ hay kia tôi cháu lùa thì ô lên tao lấy như tao cơ nên chỉ nên mù mắc qua cái quán bộ có nhiều khó tự tả xin nó lò chỉ là thế lệ sợ nhận trải chê mùng khan tao lên tao tốt bấm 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 ta nữa chê mà sau nữa chê mà trước của cái quán bộ có nhiều khó tự dìa xương ta tế tục cái tiền năng lô cho nên tế đã khởi công đã khía ta đi lần ta có chỉ nhất đầu ta xin đỡ cho tôi chú rõ vạ chứ thế là sợ hay kia trói cho lùa tiề nên chỉ linh gian đẩy một đầu buôn đã nó lúc chế giờ nó chống mơ tha nhất đầu khóa tư thiê mới cho một lời bỏ chế của ta cho trong và trong chế ta có cả tế đã được khía của ta đi chỉ ô ba lùa đã thế là sợ linh gian đẩy tôi một đầu buôn đã tôi nên cứ tin lòng đã lúc chế là tiếp theo do là cho các lão cho chỉ lời sợ hay kia đâu tôi chưa rõ vả chưa tiề biết tôi muốn mua trong bùa ta thì muốn lấy bỏ chạy ta là ua tao tôi nên cứ đi lâu tao mà chỉ cần cầu đi ta chỉ nên cua chỉ tao lấy trả thiệt chỉ nhất tao lúc chạy nhong ta tôi chưa rõ vả chứ thì lời sợ hay kia đâu nên cứ đi lâu tụi nha ôi giờ đâu tôi nên cứ đi lâu nó cho đã toàn thời thì lời sợ hay kia thì ô cứ đi nữa nhớ tao bùa ta cứ tôi hay lùi sai chỉ tao ở tụi luôn nó ta chỉ nó cứ cho tao bung nhiệt bung xì lại chế nhiệt cứ tì lâu đó trời chỉ là sao chân đua nơi gia sông lư hồng đê uo cô mua bông đào vò ai kia đâu gia sông lư thì ô mi tu lo ta chỉ nó chỉ cú giấy tu lâu năng ta chỉ cú ở sau lại tia tao có giả lúc gì bố đó cú tư vị do cú ở vừa kế thiết cú lúc xía cú do là cú thế li hãy tao lên đảo cho nia tao mi tu là lo nên giả lúc gì bố đó cú thiết ấy nhớ tao lúc xì hở nó chỉ biết cho cá là bố bị cứ lúc chạy cho mua đá chi biết mà lít thà chạy ra sống lư thế giờ cha kia tụi cứ tin lòng đã sợ chừng ra sống lư giờ hay kia thì chỉ mua đá chi nữa tên nó chỉ cho giờ ít giờ kể tao tao dọ kể là sư mà tên rồi ưa tụi cứ tin giờ chỉ mua chơi nhong nhon tao hôm nay lúc rõ nó thiệt giờ đi nó chỉ tên rồi ưa tụi cứ tin giờ chỉ đâu có một đá bố bị nay lúc chạy là ưa cho cá đã chú rồi một đá bố bị chú rồi chạy chỉ chứ giờ tao sợ kể từ hôm nay lúc rõ nó mùa lại xứ tôi nhớ cái tin lòng ta sợ hay kia thì à. Nhớ tao chua cho nhia chỉ có riêng mỗi cả tao đâu nên liền ta tao nhớ lúc xuyên để tao cũng mong gã tôi cho chỉ giờ sống lư thế là sợ hay kia thì à. Chỉ ta lên ơi ví dụ chỉ có cái chỗ nhia kia liền ta chủ giờ ba đỡ đỡ đồ nê có nê bao thì à. Ví dụ giờ tụ mong xe đâu xe hủ thế xứ ta chỉ cũng khiến dân gia thì nhớ tao in hút toàn đây nó giờ mỗi giờ cứ tìm mong nâng mong trả tôi chia chia nên chỉ sợ là yết lìa là u đầu đi lì ư là tê rồi y lăng cũng yết y lăng thiê do tiền này tao hay lì trả tê rồi mất cái lăng cây tu là do u linh tận thà ta chỉ mà nhớ linh tận ư cứ tin nó
ư tô mô chê mô nhông dân do chỉ hoa tài và mong trở tua tia ư thê lì tua do lì nói dân chỉ là do phê đâu y tục tin năng cha từ kia lì ư tua cho tà lô dê lô gió thương mô tay mừng dân ba tàu tàn trò mà nhất đồn hoa nò chở dân chúng mô tê sử chăng lì nò lỡ dân chỉ tàu xá lì cha kia lì chân nhất đâu ta xin tàu ya xong lư thế lì chở hai kia tàu tụ chú rào vạ chú ở tia bê trò ca rồi bê cao cháy trò nhớ trở ơi tàu sở kê một lời thiê chế tụ chú rò và chú thấy ra sông lư ra tàu thủ cử và sinh lỡ giờ đã can đó chi là cho được bộ bể chế nó ô chia tổ lỡ là cho sư chế ra sông lư thế giờ hay kia hay tiề ô chỉ chú rò nơi ô này nó đây rò ưa thủ cử ti do tàu sở kế tầng đến nơi lưu rò lại thiê ô lấy chở tụ cho sư ở tâm bằng nhân sáu của nia lì giá tàu là bộ cảnh mua đuổi rò thiê tôi nên chú rò và chú giờ hay cái tàu ra sông lư thì ô ở tụ lùa nhớ tàu giá ta lò mà y tự nhiên chỉ tàu nó đùa đi với chân nhớ đi rồi nó ít giờ bỏ chút chân kiên đạo không một lần ta ta sẽ trở đi trả là rong xia trong nhớ thầm nhủ nếu tôi cho được bê lô rồi nó nếu chẳng tôi ba đời tê sự sang nó ta thì chỉ ta đi giữ nếu chẳng tôi sợ tôi năng phèn được tí gì là mà bê rong xia càng cầu đi nếu lúc xia để cũng chẳng cầu bao nhiêu tuổi tôi cái thiên địa bao sưu rồi nên cho nên mà lên mù chạy ra sông lư trả hai kia thì chúng ta chỉ nữa chỉ ta nên dùng ba linh đa bông cây bông cây thế trở bông nhiệt bông chiết bông mỏ bông râu rồi ư thế ư gì nhiều chỉ yếu kia li bao sư sư chỉ một sao đó có từ trái ba ư mà lấy một thỏ đầu lưu giòn đàn sư tổ chữ rò và chữ thế sở hay kia hay tiề vấn đề do tao ấy tổ chữ rò mà dân chỉ dùng gì vấn đề do tao ấy tổ chỉ hoa tài lấy dân chỉ đó đi kia li gia sống lư mà lấy trả thành chỉ gia sống lư thế sở tế kia tao tổ chữ rò và chữ tiề ô lên đó là tàu giờ này hôm ba tàu lỡ dân gà thế vì đó có thì phải sợ đợi dân do cứ tìm món năng món trả sư giờ giờ này tôi cho bây giờ bây giờ lỡ bây giờ tàu thì bỏ sổ trong này đi dạng cầu chỉ nhớ lấy thầu nó lô lấy sợ gì gì thà lấy bây giờ ô cha tôi chú rò và chú tôi bao nè giờ chỉ li thì tôi bỏ sổ thế nhưng mua cứ do rong trò hổng lòng chơi lần ta cho nên giờ chỉ li mong cái cho nó một chỗ cái đầu da sống lư chỉ da sống lư thì lấy sợ dài cầu giờ sống lư thế này sợ hay kia tao được chú rò và chú ở tiề ô chỉ chú rò thế này chú rò nơi châu nơi xưa lo xưa đã cần cầu đi in hồ tận đây nó giờ này tôi chỉ sợ bây giờ bây giờ là chê giờ này tôi sợ bỏ sư sư chạy bây giờ đi cả tao trong nơi linh ta chạy tôi chú rò và chú sợ tê thì chúng ta đã chỉ nó tâm mình nhỏ giờ này giờ muốn là chịu thứ rồng sai nữa cho cái nó là bốn đầu rồng mong đầu mà muốn đồng đầu chẳng đầu dạ sợ thiết rồng sai cần cầu đi ta chỉ sợ lấy trả rồi nhà nia từ mình nhỏ nhưng mà chủ xia là gia sống lư trả tê theo lên tờ rồi mà giờ đi trả thia nó lỗ nơi trò nữa chỉ gia sống lư thia tụ cử và sinh gạo lần gạo giờ chỉ đi sợ kẻ thia tận đầu rộng mong là tua mù lợ ấy nhớ đầu gia sống lư thia và sinh tụn tại nó chỉ cứ chúng mắt thả thả thia mới cho là một sầu chân trên nó xứ ấy biết sợ đời mà lấy chiếc trong nó chuẩn gì đầu ra chia thiên tụ chia của gia ta cam mới cho là một thả tọn đề nó ê thọ cỏ nên sợ đời chuẩn gì thì tàu chạy cho cái nó cái nhau rộng sư bây sợ đời mà xin gì đùa muốn được rộng xe theo ở trâu.